Tabegema Kor Sekolah Minggu.
Huriana hina holongan ni Tuhan Yesus Kristus, nunga sahat hita tu minggu ujung tahun parhuriaon. Jala peringotan ni akan naung monding. Mingguon pasunggulhon tu hita, momento memori, lapatana, ingot ari amamatem. Molotadok hamatean, dang nalaho patubu biar ni roha, alay paingoton, namarujung do muse sude ngodutta, ikon masa do hamateani. Salpu do hitasian hasianganon, asa marhite sunggul-sungguli, di paingot hita, asa marsistutu mamakke tiki na jonok, na pinasahat ni debata tu hita. Tu ulaun hasitongan, tu ulaun na makorhon denggan, tu goluta dohot tu humaliangta, hupasahat hami matabe, selamat hari Minggu madihamu saluhutna. Selamat hari Minggu ma nang dihamu. Puji ma debata nama Ramoti jalan nama undihon huriana boy sahat tu ujung tahun parhuriau. Martiki dogoluta di hasianganon jala hatop do laho salpu. Alai di patakas topi mingguta sadario dohita di ujung nasogut masa do panguhuman na parpudi ditikina dangadong na bunisian adopan ni debata patar do sude. Marlas roha masude aka pambahenan ni jolma, alai di aka na porsea, ari parpudi, dang ari hatahuton, alai hari hamonangon, ala di ari i digohi debata baga-baga haluaon, tu aka na porsea di Yesus Kristus. Mauliate ma di debata na parmonang hita, marhite-hite tu hata Yesus Kristus. Atong bongot mahita tu parsauran na badia, lau mamuji dohot pasangapon tu hata, Roma hita morsomba tu joluna, marede mahita. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi porbadia, na tumo palangi dohot tanoon. Amen.
songon duhut-duhut dosa luhut daging. Jala songon bunga-bunga ni duhut-duhut ti dosa luhut hasangapon ni jolma. Nunga malos duhut-duhuti, jala nunga marurus bunga-bungai. Alay na hotdo hata ni Tuhani, rodi saleleng ni leleng na. Say burju mahorasi rasa mate, dungi lehonok kumatoho tupal hangoluan. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan Yesus, Tuhan ni akan namate dohot akan namangulu. Hodo na punahami, manang mangulu manang mate pehami. Nang pemerdala kami dirura ni linggoman ni hamatean. Dang dihabiari hami behamatean. Ay hodo dongan nami. Dang tertiup hamatean manang tanoman behami. Ay hodo Tuhan nami. Nau kumokop hami. Jala hodo na punahami, rodi hanang saleleng nileleng na, tuhodo hami mangido, sahat tuhoma to dinami doh daging nami, asa dihohami manang namangulu, manang namatepe, say tiop matangan nami, urupi hami marhite-hite pakokop mi, asa sahat hami tuhanguluan na sora suda. Amen. Marede mahita. Patik ini debata di minggu tasadarion, ibana tersurat di 2 Tesalonik 2, ayat 15 sahat rodi 10 itu. Songonoma, atong aledongan, hot mahamu jongjong, jalam marsitio pamahamu tu akapoda nah wajar hok kami tuhamu, marhite sian hata natang surat pe. Apalah Tuhan Yesus Kristus doh debata amana, namang kaholongi hita, jala mangalehon apul-apul, namian toktong, dohot pakirimon na denggan sian asini rohai. Iba na do mangapuli, jala pahoton rohamuna di bagasan na ulawmu, nang hata na denggan. Ima sahat na. Rap mangidogogo mahita tu debata, lau mangulahon na hombar tu patik nai. Ale Tuhan debata, say pargogoy mahami, mangulahon na hombar tu patik ni. Amin. Marede mahita. Alusima,
topoti madosata tu adopani debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami para si roha na sumurung. Napungudo hami di jolom martangiang tuho. Dada mga sahon hatigoran nami. Na mga sahon asinirham na godangido. Ida sandok bang somi, saya sama dosa nami saluhut na. Nunga di pamona ko hami marhite Jesus Kristus naong manaluhon hamatiani. Gabe partohap hami di golu na manotong. Jala marsi hohotoktong di ulaw ni Tuhani. Alay, si patado hami madabu tu pandelean. Jupang mahasusan manang parukilon tu hami. Dang marsi hohot behami mangulahon lomo ni roham. Alay lomo ni rohan nami mahuulahok kami. Leon marohana marsi hoho di hami, mangulaon lomo ni roham. Say sungguli marohan nami. Asamuba roha doho pangalahon nami. Ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si Pangulo hami. Amen. Baga-bagani debata taringo Tuhan sisani dosa. Humokopita gabe dosa do ibana, naso tumada dosa di bahen debata. Asa gabe hati gora ni debata hita, marhite-hite ibana. Hasangapon ma di debata na diginjang. Amen. Marede mahita. Hatani debata na gabe turpuk di hari mingguon, imana tersurat sian sepanya sada, ayat sada sahat rodi ayat pitu, songonon ma. On mahatani Jahoba, narotu si sepanya anak ni si Kusi, ima anak ni si Gedelia, ima anak ni si Amaria, ima anak ni si Hiskia, uju di akaari ni si Josia, anak ni si Amon, raja sian Juda. Rasi ponokku ma saluhut sian sisik ni tanoon ni na Jahoba. Rasi ponokku ma jolma dohot pinahan. Rasi ponokku ma pidong akan na martonga-tonga langit. Dohot deke akan na di bagasan laut. Akka jolma parjahat. Rap dohot si bahin gasip. Au matongon maniapon akka jolmai sian sisik ni tanoon nina Jahoba. Patotolokku ma tangaku tu atas ni Juda, doho tu atas di saluhut pangisi ni Jerusalem. Jala siaponokku siaringana non pasi-pasi ni bal. Goarni aka pangerunding rapdohot aka malim. Rodi halak akka namor sombah tu parangan ni langit di atas ni akka tarub. Akka namar singgang. Huhut namar magang tu Jahoba. Huhut namar mangang-mangang tu Malkom. Dohot akan namar bali sian Jahoba, akan naso mengalului Jahoba.
jaladang marpauku nantu ibana. Hohom mahamu maradupun Tuhan Jahoba, ai jonok nama Ari Jahoba, ai nunga dipadiri Jahoba sada pelean si potongan, nunga diperbadai halak na pinodanai, ima sahatna, martua doakan atu mangihon hatani debata, jalan no peopsa, amin. Marede mahita. Tahati dakon maha tahapor seotai, songon nahi nati dakon nidongan sahapor seaon disondak partibion, rak mahita mandok. Ido ama pargogo no satu dosan, natu mapalangi doho tanoon. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasasadai, ima nati nubuhan ni si Maria, nagabe-gabian senton di perbadia, andor soha hubuan. Ido tuhata natu mau na bernit di pangumuman ni silatus nama tetar pajal do ibana di hau pinarsila. Natu atu bambunu ditaro. Nama naik tu surgo lau hundul tu siamun di bata Jahoba. Amanai pargogo na soha tu dosani disima ibayana apa mamula sogo tu tanoon mangumuhumi halak na mangulu doho namate. Au porsea di ton di porbadia, jala dong sadahuria nabadia, huri hatopan ni halak Kristen akan nabadia, doho dihasani dosa, doho dihatai namandok, mula mangulu sogo daging ni halak naong mate, doho dihanguluan naso rasudah. Amin. Mare dekor inahana.
diuduti Cor Gloria. Tabege matikting di minggutta sadarion. Titing HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu. Horas ma dihita saluhna amanginang. Tatangi homma titing di minggutta sadarion. Minggu 27 dong Trinitatis 27 November 2025. Sada goar ni minggutta sadarion ima Minggu 27 dong Trinitatis hasitul sadaon ni debata. Topik di minggutta ima panghuman na parpudi. 2. Di hari Minggu sadarion Minggu 27 November 2025 ima parmingguon ujung tahun parhuriaon dohot parningotan ni akka naung monding. Do mutusi jahaon ni huriatama
goar-goar ni ruas naung Jumolomonding sian periode 25 November 2024 saat tu tanggal 27 November 2025. Tolu, gotong royong pemasangan pohon Natal dohot menghias gereja di Patupa di hari Senin 24 November 2025 mulai pukul sia 00 WIB. Pinangido tu parhalado dohot bagian rumah tangga Huria asaro mandohoti gotong royongi. Opat, Huria patupahon ibadah perayaan Natal parhalado dohot keluarga ima di hari Sabtu 20 November 2025 pukul 16.00 WIB di Patupa di ruang ibadah gereja Niuluhon ni Preses HKBP Distrik Walu DKI Jakarta, Pendeta Oloan Nainggolan STH. Dung sidung ibadah di Patupado acara ramatama di ruang serbaguna. Pinangido tusude parhalado aktif, pensiun, dohot keluarga, asaro mandohoti ibadah perayaan Natali. 5. Di hari Minggu nanaingro, Minggu 30 November 2025, dung sidung parmingguon pukul 10.00 WIB, patupao ni Huriata do pasahaton ulos turuas ni Huriata na marumur 70 tahun sian 27 Oktober 2025 saat tanggal 30 November 2025 do mutusi asa mendaftar ma tusi tua wilayah. Onom, rapot Huria tahun 2025 lahu membahas penerimaan dohot pengeluaran Huria, jala pembahasan program kerja dohot anggaran dewan-dewan, keinonia, diakonia, marturia, tahun 2026 di Patupa di hari Minggu 30 November 2025 pukul 12.00 WIB. Pinangido tusude parhalado, utusan siar luas wilayah sada saat 17, dohot utusan dewan, seksi-seksi, asaro mandohoti rapoti. 7. Muliate ma di Tuhan di pangaramotionna boy mardalan sinode distrik na di Patupa di The Tavia Heritage Hotel Jakarta Pusat na di hari Selasa 10 November 2025 na sinundangan ni tema pengajaran iman di tengah keluarga, ulangan onom ayat 4:1 ayat sia. Dung sidung titingon tabegema tona sinode distrik Walu DKI Jakarta 2025. Walu dewan-dewan. Natal remaja na poso pulung di Patupa di hari Sabtu tanggal 10 Desember 2025 masuk pukul 10.30 WIB. Dung sidung titingon tabegema sosialisasi sian panitia. Sia di bagasan hari Minggu Senarion, Minggu 27 November 2025, di Jalo gabi ruas ni Riatta, HKBP Pasar Minggu, ima keluarga persauran nadakdap, emita semangusong, dot sahalak yenakon nasida, alamat di Jalan Murai Permai, nomor 50, RT 10, RW 05 Jatipadang, Pasar Minggu, Jakarta Selatan, masuk wilayah opat, nomor registrasi jemaat 04 Sian 0 Sada, pindah sian anggota jemaat gereja HKBP Kampung Baru Resort Kampung Pon, Distrik 14 Tebing Tinggi, Delhi. 10. Saluhut ruas parhalado HKBP Pasar Minggu Pasahaton, selamat ulang tahun ma Tuhamuna saluhut ruas, namar ulang tahun hatu tubuh, doho namar ulang tahun Parsaripeon, Pamuka siat tanggal 20 November 2005, goar-goar na marulang tahun boy mataida di buku warta jemaat. Hatani debata nagabi ujahan nilas ni rohatai, di enet do sian pesalmen pasal 10 ayat 12. Sai parrohai mahami mamilangi aka ari-ari nami, asa dapota roha na bisuk hami. 10 sada, tuaka ruas na marsahid, na dirawat di rumah sakit, dirawat di Jabu, rawat jalan, dohot akan namar sahid menahun, dohon naima, saya di pasu-pasu tuhat taima saduhut, pamanggubation na di jalomuna, tibu mamalum persahitoni, tatangnya ko manasida,
asatibu malum sian persahiton, daftar-daftar goar-goar na di bagasan persahiton boy mataida jala tajaha di buku warta jemaat. Titing na sujinahahon doho parepengon ni huriata boy matajaha di buku warta jemaat naong di parade huriata songoni matiting dihita di bagasan saminggon. Tabi gema tona sinode distrik walu DKI Jakarta. Tona sinode distrik HKBP walu DKI Jakarta mandapoton na pinarsangapan sude ruas ni huria HKP distrik walu DKI Jakarta marhite pandita resort di nganan nabi asini rohama di hamudo dame sian debata ama anakna Tuhan Yesus Kristus do tondi parbadia amin. Tapuji ma tuhatta na mangaramoti perlanan ni sinode distrik naung dipatupa di Detavia Heritage Hotel Jakarta Pusat di hari Selasa 10 November 2025 ni dohotan ni 220 sia halak sinodistan sian 200 tulbutulu nani hirim ro. Sinode distrikon sinundangan ni tema pengajaran iman di tengah keluarga ulangan onom ay opak satu sia. Nama nungguli hita di sude kondisi ni portibi nagok paru kilon jala hatop say mo bauba alani laho manomu-nomu hut HKBP pas 165 tahun di tahun 2000 naro asa ganup uria dang boy lemba marnida nama saon ikom marsitutu do hitap papatarhon holong dohot haunduhon tu debata di sude rumang ni parnguluon jala di bonaima sian ganup keluarga. Sinode distrik HKBP distrik walu DKI Jakarta di jalo ruas sinode distrik do laporan pangulaon ni pareses do laporan keuangan distrik naung diaudit badan audit ni distrik tahalason do pakobasion ni panitia tahun transformasi dan sinundangan ni tema berubahlah oleh perubahan budimu Roma 12 ayat 2b. Naung maparkorhon panupahihon aka ulaon di distrik sataonon isarana di pembekalan pangula nagotiki pelatihan database doho ulaon ni distrik naung mardalan di tonga-tonga ni huria. Si parsiraguton sude parsinode distrik do program dohot anggaran HKP distrik walu DKI Jakarta naung ditopon laho sulaon tu tahun 2026 anggiat boy paisaton dohot paringgaton pakobasiota di bagasa las niroha dohot parsitutuon do parsinode madohoti ulaoni marsaringar do hatani debata di sinode distrikon marhite ibadah pamuahi dohot pangujungi di patupa do ulaon nabadia asalam marsihohot parsinode mangasahon huaso ni Jahoba di sudep sihataon dohot si ulaon di keluarga dohot huria jala di paujung do sinodei marhite pertanyaan dohot laho pataruhon parsinodeta mulak tu inganan pakobasion nasida dohot manangyakon sandok ruas ni huria di HKP distrik walu DKI Jakarta. Ditotopon sinode distrik do organ perhobas distrik ima majelis pekerja sinode distrik MPSD naung pinda marhite mandat nanilehon ni ruas ni sinode tu pareses ima pendeta Ronald Manalu MTH doho pendeta Joseph Butar-Butar STH MPDK tatanyakong maanggiat diparwahai Tuhan Yesus Kristus Raja ni huriai nasida lao manguruti ulaoni. Songonima pinasahat tona ni sinode distrik HKP distrik walu DKI Jakarta sai di pargugui jala di patau di Batama huriana laho pasahuton tahina bahen sangap di guarna gabe pasu-pasu tu portibion tahaposi madebata nasun hinagogoi na palahon huriana dina mangadopi ragam ni hamaolon di ganup partikian doho di sude ingananna. Amin. Jakarta 10 November 2025 tabe mardongan tangiang
Atas goar sude peserta sinode HKBP Distrik Walu DKI Jakarta, Pendeta Oloan Nainggolan STH. Tapi gema sosialisasi sian panitia Natal Remaja Naposo Bulung. Shalom, Horas. Yang saya hormati Amang Pendeta Resort, Amang Pendeta Region Siahan STH, Amang dan Inang Parhalado, Amang dan Inang orang tua kami, serta teman-teman Naposo Bulung dan remaja yang saya kasihi. Perkenalkan, saya Samuel Yogi Romo Horbo sebagai perwakilan dari Panitia Natal Remaja Naposo Bulung HKBP Pasar Minggu 2025. Natal RNHKBP 2025 akan berlangsung pada hari Sabtu 13 Desember 2025 pukul 16.30 waktu Indonesia Barat. Adapun Natal RNHKBP bertemakan Light, Love in God's Holy Truth yang diangkat dari Matius 1 ayat 21 sampai 24. Dengan subtema melalui perayaan Natal ini kiranya remaja Nanam Poso Bulung HKBP Pasar Minggu mengajak untuk menimbulkan iman yang kokoh, kasih yang tulus, dan menjadi terang Kristus di tengah keluarga masing-masing serta menghadirkan kehangatan dalam kasih Tuhan. Adapun pada rangkaian ibadah akan ada persembahan pujian dari remaja Naposo Bulung, seksi AMA, seksi INA, teman-teman remaja dan Naposo Bulung dari gereja lain dan juga gestar. Kami merindukan kehadiran kakak, abang, dan teman-teman remaja dan Naposo Bulung untuk dapat bersama-sama merayakan kelahiran Tuhan Yesus Kristus bersama-sama. May the light of Christmas warm our hearts as well. Untuk kakak atau abang Naposo Bulung dan remaja yang memiliki pertanyaan dapat menghubungi kontak person yang tertera di warta ibadah. Shalom, Horas. Marede Kor Wilayah Sadang.
Maredekor ama.
Hurian itu hata nuaing saha mahita tu parningotan ni akka namoding di tonga-tonga ni huriat taon las begiot taman non akka goar-goar ni ruas ni huriatan namoding sian tanggal 24 November 2024 sahat tu sadarion 23 November 2025 Maret de Mahita. Didok Apostel Paulus di suratna turuas Tesalonik. Naing mata kasboto om walia kadongan taringut tuaka namoding. Asa unang marsak kamu songon akan aleban naso marpakirimon. Ay molo porsia hita naung mate Jesus dohot hehe. Sa dokto gihono ni debatado rap doho Jesus. Nang akan namoding marhite-hite ibana. Porsea situtur hami ehe domuse akan porsea sian hamatea. Jalarap dot hami sogot doho Yesus Kristus diharorona padua halion. Satokin do parsatangani adong dotiki namuse pajupang tusude nataholongi. Jalaman notong do parsaurani dung hehe sian hamatea. Tatangi humma natar surat di konfesi Huria Kristen Batak Protestan taringot tu parningotan ni namoding. Taha porsiai jala taha tidak kodo apedo tu jolma mate sahali dungi uhumi. Namaradian nama ibana sian ulauna. Jala Tuhan Yesus Kristus do Tuhan ni namangolu doho namate. Asa ia tabae pe parningo tadia kana moding. Namarningo ajal ta sadiri do hita disi. Dohot pahotton pakirimutta di hadudumu ni akana porsia tu debata. Doho pahotton rohatta doi di ngolu paru kilonon. Marhite podaon taalo jala tatula do poda hasi pelebeguon namadok. Adong do pardomuan ni tod dini naung mate doho jolma namangulu. Hurian itu hatta. Oma goar-goar ni namoding di huriata di bagasan nasataon par hurianon. Goar-goar ni akan moding sian tonga-tonga ni huriata sataon par huriaon ima sian tanggal 24 November 2024 sahat tu tanggal 27 November 2025 sada Rustika Sabar Basaria Parapat moding 10 Desember 2024 umur 70 tahun, ruas ina wilayah 10 tolu. 2. Edi Jongga Tapubolon, modding
Januari 2025, umur 76 tahun, ruas ama wilayah Walu. Tolu Situa Insinyur Ria Raja Hasiholan Simatupang, Modding 10 Januari 2025, umur 10 tahun, ruas ama wilayah Opat. Opat Bistok Situmorang, Modding 30 Januari 2025, umur 86 tahun, ruas ama wilayah Tolu. 5. Ervin Sahat Mangiring Halomoan Sibuea, Modding 12 Februari 2025, umur 51 tahun, ruas ama wilayah Walu. 6. David Tua Persaulian Pangaribuan, Modding 20 Februari 2025, umur 58 tahun, ruas ama wilayah 10 Pitu. Pitu Dotrandus Robert Jumala Simangunsong, Modding 26 Februari 2025, umur 70 tahun, ruas ama wilayah Sada. Walu Aldo Christian Siahan, Modding 10 Maret 2025, umur 12 tahun, ruas Danak wilayah 10 Tolu. Sia Situa Dr. Cumonggol Ritsan Manurung, Modding 4 April 2025, umur 77 tahun, ruas ama wilayah Sada. 10. Anggiat Hutomo Putra Rambe, Modding 17 April 2025, umur 30 tahun, ruas ama wilayah 10-2. 10 Sada Luvina Siagian SPD, Modding 22 April 2025, umur 70 tahun, ruas ina wilayah Pitu. 10-2 Dotrandus Manahan Barita Hasiholan Situmorang, Modding 24 April 2025, tutup umur 80 tahun, ruas ama wilayah 5. 10 Tolu Agus Prapto Nainggolan SE, Modding 4 Mei 2025, umur 45 tahun, ruas ama wilayah Opat. 10 Insinyur Jasmen Tua Hasiholan Sianipar, Modding 17 Mei 2025, umur 57 tahun, ruas ama wilayah 10 Opat. 10 Dotrandus Pahotan Ambarita AK MSC, Modding 27 Mei 2025, umur 70 tahun, ruas ama wilayah Sada. 10 Binaria Samosir, Modding 10 Juni 2025, umur 87 tahun, ruas ina wilayah 10. 10 Masna Hasibuan, Modding 20 Juni 2025, umur 70 tahun, ruas ina wilayah Sada. 10 Alfred Napitupulu SH, Modding 20 Juni 2025, umur 72 tahun, ruas ama wilayah Sada. 10 Sia Bosar Rusmani Sirait, Modding 12 Juli 2025, umur 75 tahun,
ruas ina wilayah sada. 20 Nurlina Riama Viviana Simanjuntak, modding 16 Juli 2025, umur 81 tahun, ruas ina wilayah 10 pitu. 20 sada Daulat Tahir Napitupulu, modding 20 Juli 2025, umur 80 tahun, ruas ama wilayah 10 sada. 22 Dr. Jumongkas Siahan, modding 21 Juli 2025, umur 80 sada tahun, ruas ama wilayah 2. 20 tolu Situa Dotrandus Dermansen Tambun, modding 22 Agustus 2025, umur 64 tahun, ruas ama wilayah 10 tolu. 24 Haris Panggabean, modding 6 September 2025, umur 64 tahun, ruas ama wilayah sada. 25 Dotrandus Bangun Soakupon Pakpahan AKMM, modding 12 September 2025, umur 74 tahun, ruas ama wilayah 2. 26 Shirley Siahan, modding 15 September 2025, umur 56 tahun, ruas ina wilayah 10 sada. 27 Anggiat Maruli Simatupang, modding 20 September 2025, umur 80 sada tahun, ruas ama wilayah sada. 28 Jeminah Simatupang, modding 26 September 2025, umur 72 tahun, ruas ina wilayah 10 onom. 20 sia Situa Evangelis Maraden Edward Sidabutar SH, modding 20 Oktober 2025, umur 74 tahun, ruas ama wilayah 10 tolu. Ima aka dongata naung marujungolu siak kuriaon di bagasan nasatau parhuriaonon. Tengah menungguli lungun ni rohata keluarga. Kalau memang napengotok kita do pabuang ulut tapi marujung do sugut ditikina. Kalau mana tahap porsiai ede tahun terdehumma buke di nomor 347 ayat sada dohot ayat tulu.
apa punguma peliata nadumengkan tutuhata marrede mahita.
Jesus dong aku. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti hati-hati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhu na amanginang. Nuaing masuk kita tu ujuk tahun parhuriaon. Jaladuk salpu ujuk tahun parhuriaonon masuk mahita tu tahun baru parhuriaon. Nomor 8 manggobarhon dung salpu aka tahun na dihasianganon masuk ma tungulu na baru dukom masa paruhumon na parpudi taringot tu somma hurian itu hata di minggu ujuk tau parhuriaon diobason na pasungguluhok kita pabuan na marujung go saluhuna jala sudah jolma di ujung nape ikut do di padupon tu debata laho diuhumi majalo upa hobartu na niulana domutusi hatanya debata nagabe jamita di hita diobason diene ma sia buku pangukapon biddu 20 ayat sada sahat rodi ayat 15. Hujahau ma dihita saluhu na kamanginang sonom mahatana. Dungi huida masada habangsa na balga na botar doho na hudul di atasna. Nama porus do tano doho langit marudop pebohina suadong bejupang inganan nasida. Dungu hida ma akanong matei akan namekmet nang akan nabalga jongjong di jolo ni habang sai jadi diuka ma akabuku dungi diuka ma sada buku na asing ima buku hangoluan gabe diuhumi ma akan namatei marguru tunatar surat di bagasan akabukui hobar tuna niulana sidabe. Dungi di lehon lautima akan amate na di sini, di lehon nang hamati ado banua toruima akan amate na tiniop na, gabe diuhumi magalup marguru tuna niulana be. Dungi di dabu mahamati ado banua toru tu bagasan laut api ima hamatian na paduahon, laut api doi. Manangise na sojupak tarsurat di buku hangoluani ima di dabu tu bagasan laut api ima saha hurian itu hatta sada sia 12 sisa ni Yesus na margoar si Johannes na setorus manurus do ibana mamaritaho guar ni Yesus na julu pola ketemu tu masa kepemimpinan ni Kaisar Domitianus yang sangat antipati dengan kekristenan gabe diadopi si Johannes sisa ni Kristusima perdalanan ni ngulu na porsuk ditakuk maibana oleh provinsi Roma gubernur provinsi Roma jala atas pareta ni Kaisar Domitianus di blok Maibana ke pulau pengasingan namar goar Patmos. Jadi mulu di pulau Patmoson di somma ingaran tempat kerja keras, kerja paksa, pembuangan tempat pembuangan yang terisolasi jauh dari keramaian. Jadi ima laos ingaran di akatahana politik di hati-hati. Tusima dibuang si Johannes alani nama maritahon goar ni Kristus mamaritaw berita nauli. Atas pareta ni Kaisar Domitianus Kaisar Romawi na mga rajai hati-hai gabe dibuang mayabana itakut dibuang matu pulau Patmos.
Hurian itu hatta dang namate di pulau Pak mo si Johanneson. Alai lilingdo atar lilingdo si Johanneson disi. Terlilingdo ibana disi. Alai dia na mangihu mergati kaisar na memimpin Romawi di masa ni Kaisar Nerva di tahun 96 lalu gabe keluar do ibana sia ni. Gabe maringana ma ibana di huta Efesus laos di sima di pangido akka uluan-uluan ni huria Efesus asa di surat si Johannes sada akka pangajaran ni Yesus nabi negena ujurak do Yesus nagabi sitio pun nasida di surat mai ima buku Evangelium Johannes. Jadi perjolo do pangukapon adong asa Evangelium Johannes jala sisian ni Kristus do si Johannes itu nama nurati. Hurian itu hatta ba bongok mahita 7 tahun. Adong go hatani Tuhan napasahato pangukapot tu si Johannes asa di suraton sudi akan nanidana. Jadi apal-apal tak doi di bonana di pesato Tuhani tu si Johannes asa sudi nani idanai penyingkapan rahasia-rahasia nama buka akar rahasia naneng masa marsugut nabi nerenga nani leon ni Tuhani idaun ni ibana ikut suratononna. Di surat mai ima buku pangukaponon. Nah laos gabe deba na gabe jamita dihita di minggu ujuk tahun parhuriaon diopason. Hurian itu hatta siya gudang ni pangukapon na satu si Johannes uju di pulau Pakmo sibana marsikko ribana di si di lewat debatama sada parnidaan taringot tuakan naing masa marsugut haduan. Jadi gudang gua kana naing masa haduan di pabotohon Tuhani itu si Johannes uju di pembuangan di mana di habuangan Pakmos. Sada siya gudang ni akap pangukaponi ima turpu jami taon di pasahat tu si Johannes di idaibana ahana naing masa marsugut taringot tu akka namate. Taringot tu akka namate. Taringot tu namate sudido hitai kumate akka manginang. Molo hamatian na parjoloi ima pertanggal li pamatakta na ulo busukon. Alai molo hamatian na padua honi ima si taonon di lautan api na saliling-ililing nga di api na roko ima na digoari dengan istilah hamatian na padua hon. Dan nagabi mati niya di api na rokoi alai digoari may hamatian na padua hon di pabongot Jesus di dabu Jesus ma akka sibolis doho akka namang ihutos sibolis tuapi na rokoon di sima marsikor sa liling-ililing. Taringot tu sima hurian itu hatta di lehon Tuhan sada parnidaan boha proses parmasani di pabotohom may si Johannes marhiti sada parnidaan suatu wahyu songonom ma didok diturpu jamiton. Adong masada habangsa na balga jala adong ma habangsay botar na menyimbolkan saksak badia adong ma disi hudul di atas ni habangsay omma na mangguari martudu-tudu madok tu Yesus Kristus songon panguhum ni sude jolma menjadi hakim atas semua orang dari naparpudi. Jadi maporus masude akka langit tano doho pangisina. Nomor lapatan semuanya lenyap. Dangadong bei sudi. Salpuma langit doho tanoon. Dineni dangadong be langit doho tanoon doho pangisina. Nadong disi ima sada habangsa nabotar na saksak. Jala di atas ni habangsay adong hudul. Adong hudul ima panguhumi. Ima nadida disi. Dukon ni akan namate na di laut di pakaluar laut ima akan namate di toruni tano di pakaluar tano mani akan namate namalapatan di pahehe lu sudi akan namate. Namet nang namagudang na belga. Nakaning dang mangida
umur hamatea. Dang marnida inganan tano hamatea. Namate di awang-awang, namate di laut, namate di darat, namate natarida bakkena, nasotarida bakkena, sarupa dosudi, guarna namate. Nakaning adong do da berbagai variasi usia ni ruasta namoding di bagasan nasa tahun. Las di bagasa turpu jami tahun, sudi namai namemet nang nabalga, naposo nang namatua akan namatei, gawe di pahehe mai, laho uhumon ni debata, uhumon ni panguhum na parpudi ima Yesus Kristus diari na parpudi laho mangalehon upa hobartuna niulana. Dungi diida si Johannes mamuse dung dipahehe akan lamati na me nang nabalga di pajongjong may di julo ni habangsay di depan meja pengadilan di pajongjong masudi dungi diuka panguhumoma buku diuka panguhumima buku termasuk ma buku hangoluan di damadisi akka goar ni jolma hobartu akka naniulana, doho akka naniulana. Ini sebagai gambaran, sebagai simbolik nama dok sude jolma akan diperhadapkan kepada Tuhan untuk mempertanggungjawabkan akka naniulana wujudi nguduna. Dungi di dabu ma hamatia do banuatur tu bagasan lautan api. Laut api. Nomor 8 dangadong be hamatia. Dangadong be hamatia ni hamatia celiling-ililing nama-nama ima hamatian na paduahon. Dukon ni daw pabotoho tuhita pabua sibolis pe didabudui tu lautan api. Dabuhonon ni debata, dabuhonon ni Tuhanido akasibolisi di ujung na marsogot tu laut api. Tu api na marsi gorgor, di api na rokoi. Dukon ni dabuhonon ni Tuhani mamuse akajolma nasotar surak goarna di buku hangoluani. Doho may akai nasotar surak goarna di buku hangoluani dabuhonon ni Tuhani tu api naso ramitop ima laut api di sima si taonon naso marnaso saliling-ililinga jalan naso marhaujungan. Ima nakaning nanida ni si Johannes di pangukaponi. Ipatuduhot Jesus, ipatuduhot Tuhan itu ibana. Aha nanaing masa sogot dari paruhumani. Aha mananaing sironi turpukot tuhita. Huriani tuhata. Na perjulu. Na masa dosogot paruhuman tu sude jolma manusia di haroroni Yesus na padua halihoni. Imana perjulu. Dangarong nama lua siya tanggung jawab untuk mempertanggungjawabkan aha naniulana ujudi ngoluna. Jadi mulai dok jolma perupani mulung amate selesai tanggung jawab oh tidak begitu. Dang hama mate ni dagik tahun menyelesaikan tanggung jawab tataringot tuakan taula ujudi ngoluta. Ay marsugot paheheon ni Tuhanido sude untuk mempertanggungjawabkan semua aha naniulana ujudi ngoluna. Jadi masa dui sugut paruhumani. Kalau di sipata jolma maddo rupani anggo kiamat ta ima parmati taido ina rupani kan. Mulu hari kiamati parmati taido isi maddo ongo hari kiamatin kan ongo jolma maddo songoni. Isi maddo kono hari kiamat tarua hari kiamat masal dangarongi hari kiamati ima bamulo mati au baima kiamat tuina oh tidak. Hari kiamat itu adalah penghukuman akan semua orang. Akan namate di pahehe na mangulu ujuro Yesusi ipe di pauduk podo tuha bangsai untuk mempertanggungjawabkan semua apa yang dilakukan pada saat masa hidupnya. Na paduahon nanain sidoni turpu jamito tuhita hureni tuhata uhuman ni Tuhani masude jolma nang jolma na mangulu uju di haroni Tuhani songoni nang akan namate
Di sada Tesalonika opa ayat 1:10 pitu didok do disiru pani hurian ni Tuhani. Ba na tua ma Tuhani sa banua gijang ninna mardonga surak-surak marsuara maraja ni suru-suruan terbegi masaruran ni debata dungi hehe majumolo akan amate di bagasa Kristus duk songoni hita na mangolu dope akan namiani taiton nama hita rapon nasida di bagasan akaobun laho manomu Tuhan itu langitan jadi olani saya tong mahita rap doho Tuhani. Nomor 8 hurian itu hatta pabua sude jolma do uhuman ni debata na mangolu nang namate pe uju di haroroni Tuhani. Dungina patoluhon adong ma laut api ima hamatian na paduahon nasa liling na di pabotodo tu hita huran itu hatta dang naso adong konsekuensi ni akan nataula ujudi ngulut taon pada masanya nanti lehonon itu hanima aron na obar tu hita lehonon na pasaton na obar tu nataula ujudi ngulut ta udo na kay rupani huran itu hatta dabuhonon ni debata ma dabuhonon itu hanima sibulis tu api narokoi doh akajol manasutar surak guarna di buku hanguluan. Nuaing dihita saluhu na huran itu hatta ka akaisi do nasutar surak guarna di buku hanguluan. Jadi dang soal guarate pamolidokon surgoi dangadong besi ayo disi gitu kan. Jadi mau lepas guarta si aeon dangi nama no Tuhan isurgu manandak kita. Alai bohado tarsurat do guarta manandak. Akai sedo naso tarsurat guarna di buku hangoluani na di debu tua pinaroko sugut. Na parjolo hurin itu hatta akka jolma na sotar surak guarna di buku hanguluani ima akka na soporsia tu Yesus Kristus. Ima na parjolo. Di Markus 10 ayat 10 takas do di tua Yesus songonon. Na porsia jala terdidi dapotan haluaon. Alai na soporsia hona uhum do. Dukon ni huren itu hatta dipatakas do tu hita bohado taringo tu akajo mana soporsiai di ujunga naboi juppa akka hamagoan si taonon di tonga-tonga ni ngoluna. Jadi akajol mana soporsia tu Yesus Kristus dang tersurak guarni di pustaha hangoluani. Ai holan akan nama kaporsia Tuhan Yesus Kristus do natar surak guarna di Banua Gijang. Ope takas do hatani Yesus tu na 70 hala sisean na di tugas co Yesus marbarita nauli dohot patupa tada halongangan mabay pangobation hamalumon. Na 70 hala ko mula mamuse tu Yesus dukod di paborhat na sida law marbarita nauli doho pamalupon akan namar sahit palaohot to dinahodar mula malo ko muse tu Jesus iturlas marwana sida madok budi tuduk do akato di tuhami aliame do Jesus tu alahi alai dak pola las rohamu ala nang guru dokmu akato di omma tahe halacok kamu naung tarsura goarmu na di Banua Gijang imatani Jesus. Nomor 8 ala ni haporsiaun na sida itu Yesus Kristus tarsura maguarna di Banua Gijang. Akan aso porsia dak tarsura guarna di Banua Gijang. Ai Yesus do dalan hangoluan. Yesus do haluau ni sida jolma. Taida mahuren itu hatta di Yohanes 10:25-26 bidok rupani au do haheheo do hangoluan. Na mangolu do na porsia diau nak pemate ibana jalagalup na mangolu jana na porsia diau naso tupa mate ibana sa liling na inna Jesus ahu do haheheo do hangoluan na mangolu do na porsia diau nak pemate ibana o taringo tu haheheo sugut diniro na disi jaminan keselamatan
Ay tuwa Jesus do si palua toddi ni jolma. Jesus do namanesa dosa ni jolma. Jesus do namanuhuk uhuman na tu jolmai di hau pinorsilang. Holan ibana do dalan ni haluau ni jolma sian uhuman ala ni dosa. Ainung nga dituhu Jesus be uhuman na tu jolmai ala ni dosa di hau pinorsilangi. Jadi malangisi na porsia tu Yesus Kristus malua maibana sian uhuman ala ni dosa. Ainung nga di sesa dosana nung nga dituhu be uhuman na tu jolmai di bagasan hau pinorsilang na pinorsan ni Tuhan Yesus Kristus. Ima salah satu buktina yang menguatkan pabuah ikon na porsia tu Yesus do asa tarsura guarna di benua gijang. Ai inganan nabadia do surgoi jala akan na porsia tu Yesus nunga di perbadia be dosana uhumanipe nunga itu Yesus di hau pinor silangi. Gudanggo niyan aka pernyataan surgawi taringo tu Yesus Kristus pabua Yesus hido dalan ni haluan ni sude jolma. Mulutaida nama sa ditik na tardidi Yesus di Jordan, di sungai Jordan. Itor taida ma ola selesai Yesus terdiri pitur hehe maibana sian aiki muka malangit. Tersingkaplah langit muka malangiti tarida ma mijur turun ma toddi ni debata songod darapati sumonggopi Yesusi. Laos makuling ma suara segijang madok buti. Oddo anakku aholongani. Halomuan ni rohaku do ibana. Hurian itu hatta dakola si Yohanes berdiri sebagai saksi di sini nama saya. Doa ka Yahudi yang nakasude maka na dewasa na rotusi. Mungkin sian kalangan ni hala parise pe aronggo na doho di si. Na mabegi langsung suatu peristiwa ilahi boy ro suara sa banua gijang mado oddo anak haholongan ni rohaku. Songonimu sinamasa di dolok bukit kemuliaan. Na jongjong di si Petrus, Yesus sak-sak rap do si Musa do si Elia. Ditiki makatai si Elia, si Petrus tu Yesus ubama dia ubama tulu udung-udung di son, di si Elia dohot si Musa. Pitor adong masuatu peristiwa ilahi musena terjadi maradopo si Petrus do si Yohanes na jonok tu Yesus hati hai di bukit kemuliaan. Adong masuara siap banua gijang madok musebuti sian obuni inna buti. Odo anak haholong aku lomoro rohaku di ibana tangi hok kamu ma ibana. Suara siap banua gijang tong madok isi do Yesus. Songoni nang tiki pertubuh ni Yesus. Hatani suruh-suruan Gabriel tua kaparmahan na diladangi. Tubuh do dihamu sedarion si palua. Jadi sangat jelas aka pemberitahuan siap debata marhite peristiwa siap perbanua gijang nunga takas dio dolhon pabua Yesus do dalan pardamaian ni debata marido pejolma asa unang lalu be uhum me debata tu jolmai ikut dihapor siai ma Yesus ido makana ido nakaning akai sido nasotar surak guarra di buku hanguluani na perjuru nakaning naso porsia tu Tuhan Yesus yang menolak untuk percaya kepada Yesus. Dang boy ragu hita di sini kamanginang. Dang bui sunguni amang persita dui unangin na hita te sifata arong go hita Kristi pimado sunguni dang bui sunguni amang memastikan persita dui versi alahan bair ko kalakan oh tidak molo hita haporsiat tamadok dengan berdasarkan literatur dan referensi ayat Alkitab na langsung sa banua gijang madok memang Yesus do dalam pardamian ni jolma tu debata tu jolma asa mulak muse rohani debata tu jolmai dang uhumuni debata be jolmai. Jadi alani i akan naso porsia tu Yesus ima naso tarsurat goarna di benua gijang.
Dukon ni isi muse na sotar surak guara di benua Gijang. Napaduahon akka namangguari dirina halak na porsia alai dang marpangulahon. Adong gohatan ni Yesus madot sonon di Yohanes 5 ayat 2. Didok buti di Matius di Yohanes 5 ayat 2 tani Yesus madot sonon. Digotap do nasaratiku nasomar perbue. Digotap do nasaratiku nasomar perbue. Jala di paias do nasa namar perbue. Asa gada perbue nai. Nomor 8. Dangarong lapatan ni ratingi nakpe maddo ibana menyatu do Tuhan porsia do Tuhan alai molo semar boras do ibana digotap doi idabu matu api. Iba megabe kayu bakar. Jadi napa dua honor kape doi naso masuk tubuh ku hangoluan akajoma na mangguari Kristen na romar minggu ringgas mar minggu ale nang rupa ngulauna. Doi kamang. Na mangguari diri na Kristen di KTP Kristen alai dang marpangulaon. Hidup bana didok si Jakobus rupani iman tanpa perbuatan itu adalah sia-sia. Hapor siauni pesongonido anggo suarong pangulaon na nong mate do hadirionna. Di Jakobus 2 ayat 10 itu. Matius 7 ayat 21 na Yesus buti. Dijamita di dulu mon. Uju gudang jolma mangiuti-uti bana. Gudang jolma na toropi pangiuti Yesus. Itu Yesus matunesi debuti. Dada saluhut halak nama dokau Tuhan na bongot sugut tuharajau ni debata. Harajau benua Gijang. Holan akan namangulahon lomo ni rohani damang na di benua Gijang itu. Di nomor 8 huren itu hatta ternyata tidak cukup hanya percaya saja. Alai ikut dohot marpangulaon. Hapor siaon namar pangulaon. Tak kacir duduk Yesus nakani. Akarating naso marparbue digotap. Digotap. Tidak menyatu lagi. Dang sabagas be. Dang saingana be. Rabdo Yesus sugut di surga. Alai gabe tuapi nasoramito may bayanon ni Tuhan ni. Namangihut isidope akan naso tarsurak guara di buku hanguluani napatuluhon akan naso satia satu ujungan. Nakita begitu di pangukapod 2:10 saya berjumah ho rasa mati dungile honok kuma tuho tupal angoluan. Jadi mulu satu ngadalan 2 burjotai satu ngadalan badak sahat jalota tupal angoluan. Mulu apala salakanai be dang boy tabay na dinggan salakanai nama doho doi dak sahat guarna tarsurat di Banu Gijang. Jadi ikon sahat rodina mati do. Ha burjuon ni jolmai asa masuk guarna di buku hanguluan. Di tasalu na hurian itu hatta naboi do semangat ni jolmai mabay na dinggan gabe berkurang. Gabe terkikis semangat kebaikan ni jolmai. Terkikis semangat haburjon ni jolmai. Gabe lamoru. Ali adunggu diba gumurang gonnian molo lam tabba umurna lam burju. Lam tabba umurna lam burju. Gumurang gosong ni. Iro tahiyak kamang? Iro kan? Bataida ma. Jadi nagulangan naik lam matua lam burju do. Yakin doamu? Mau berengi. Iro. Berenda lam jono tu istrina kayak kan? Lam jono tu suamina. Lam sohalika ngadoon. Dang buitar sirangon. Asingi sinirangi hamatian.
Aleo lalu si nerang amatian itur dior mau marsai sahih mau kan nggak ketergantungan. Imalani adong peningkatan menjadi lebih baik. Di nabuidui ale adong go gabe terbalik. Lam matua gabe lam matua lam leleng lam sotar pareso. Iya. Ano jo pekil huwa mo kamaya. Arong gosong ni lam leleng gabe lam moru semanga nama banadinggan. Atau emak tonggo songonin na kan? Jadi gabe putus semanga nama banadinggan. Tonggo cok songoni, saung lapatan na. On harapaku, on upangilo seliot Tuhanin nahi tarupani langi. Naringgat siya marminggu gabe siya marminggu. Naringgat siya madoho ti punguan gabe dang doho be punguan. Naringgat pertanyaan dang robe pertanyaan. Alanya merasa ibana sia-sia semua kebaikanku selama ini. Kan idolo si patakan. Jadi gabe moru habur jotai, gabe mago habur jotai. Abe topu ma ditikin dalam moru habur jotai la sisi tadi jauh kan selesai makan. Baitiki sehat kita olu do hita na burjuan. Dengga kita makatai, dengga marpangalaho, ale pas marsai kita marsai posi. Bapala kaluar juga ni rohani tiki poso kan. Anggota song ni te sahid, jadi sini sahid. Dia anggo jenis ni sahid tapi akamanginang. Ima jenis ni sahid na kekurangan garam darah do teh. Garam di dalam kadar garam di dalam darah. Kan gawe serer don. Molo kekurangan garam kadar garam di dalam darah. Jadi ternyata molo habis sampai kadar garam di mudar teh tonggo susah. Alanya nang menjaga huhita si rayate. Ada di peres mah unang mati buten sita. Jadi hiama hubereng buti. Pasien na sahih na pas natutok ko sahih na sarupa. Jadi era lingkungan na sarupa, lingkungan ni perawatan no kan, ima kadar garam dalam darah sangat rendah. Arung mau puang holan na makatahon akahata na diragunanan. Na raguna do kan, dang salah do raguna dangi. Jadi keluar masudi harua hasomalan nai ujujuk ketiba na uju naso sederu ni ima mar keluaran. Ido. Jadi anggo bapak kurak pola memang nape sahid na sarupa mungkin ala persi bapak kurak pola keluar sian hata kan. Nah di samping ngodo haruar masudi rupa ni ape ngama tua inodok. Jadi udah itu hata amang tabune teh molo pas neng permoding ini jolmai kan sa rena mati do kan saya berju mahong rasa tabune ape molo pas di permoding ni jolmai boy mana burju nong kepala saya ditipe saya ditik dia ho opung ni aduh mula mata marsai kan dia ho opung di butet pasal pajono jotu sobah gitu kan itu gudang salahku tuh ho na selilingun gitu kan salpuam may serroham day nang dah. Idi kapau putih, idi lay. Apala arung ko salakku nama saya, ape ulo selesai sudi tertos kan, tebune ite. Tahu hian, ay tertusur gue medangi. Ala porsia. Alai molopas di ujung nei gawe asing, gawe ujung nei gawe bira alani sah itu mungkin. Alani sah no gawe sei sungguh lungur rohana iledonya mangan alai merasa mana yang lemang kan yubeti do alai merasa ipasobu dan iparokok apalau merasa dan iparokok ina kamaru tungut apa lastos dangi nah naik matin sina itu selesai jadi hurian itu hata bohama asabu inian burju sahatu partos ni hosatai ai di partos ni hosatai do penilaian akhir di hita. Mula istilah pertandingan kur, dakko rekeu juri kurau ate, kecuali kurna kur antar wilayah. I bidang apala adong persaingan ketat ate. Jadi sangat pengaruh do adu karena terakhir nih, ending nih. Awal dan ending. Jadi mulu awal attack nih kan. Olah begitu tak jago awal lagi
banilenon itu terpengaruh do secara psikologis juri nga jagoon. Ujungnya itu rin di siap 5. Do terakhir rai personai plekin kan. Wah itu rima menyimpuli. Anak nakani ngoti ison salah do. Ale baga perpudon. Taba manilenon. Itu sangat pengaruh. Jala nombalga rupani penilaian itu hani dihita ima di partos ni osata. Hidup banai rupani namonang hidup musi namangaton perbu ini hau hangu dua ni alani huren itu hatta. Ima nakaning akan naso tarsurak guara di buku hangu dua ni naso porsea napa dua hon namang guari diri na porsea ala dang berpangulaon ima kahatan itu hani rupani na perlu manyani di tapa usor-usor do napatuluhon nakaning akan naso satia satu partos ni hosana. Do mutusi omma tonani Tuhan itu hita dio bason. Tapakke matiki parasianon dohot dinggan. Tapakke matiki parasianon dohot dinggan di Galatia nomor 10 di do apostol Paulus songonon. Atong bica sadi hari dope taulahumma nadinggan. Taulahumma nadinggan. Adong edeta di buku di nomor 322 maddo songonon. Tedeo majo sayat manang hujahau ma tedeo mate 322. Tolong slide-nya 392 yang biasa aja. Bukende 392. Dan arong di acara yoni. Nada dasar L sama dengan du. Saya pasiat Tuhan Yesus. Coba bang. Saya pasiat Tuhan Yesus. Berbagasar rohani. Ayat opat. Lehong ngolumi tu Yesus. Lehong ngolumi tu Yesus. Ay hatok do salpui. Ay hatok do salpui. Saya pasiat matuham nuturoham nalujay. Saya pasiat matuham nuturoham nalujay. Turoham nalojai Sai pasiat Tuhan Yesus Jakoni turohami Lungatiki parasi Atong tapakema tiki parasianon pahoton hapor siauta tutuha Yesus. Lam hobas tuak kaulaun nadenggan. Lam makangoluhon holoni roha tutuhani na tudonga colma. Mamilihu dirita tutuhani. Bahen senjata hasitongan. Mana nadiga pe Jupang ajal ninggoluta songonong masa tudongatan nong modingi nung betar surak goarta di buku hangu duani. Amin. Martang yang mahita.
Ali di bata Jehovah manami mauliati madihatam na badiyai. Napasunggulhon ujung ni saluhut akkana adong na tinopam na perjuluon. Langit doho taano sude pangisina na kami sude jolma. Pabuan na paudoponom mudo tuari paruhu macugut sudi akka jolma manusia na tinopami. Tuhan, saya patubu mangulu hapor siyaun nami do parsitutuon nami makanguluhon perbuini hapor siyaun nami be. Unang adok kami Tuhan nalalap di palalapan alay totong madungo kami martangi yang marhapor siyaun sahat ro di partos ni hosa nami. Tungunang luas siya kami Tuhan nanggo sahalap he. Marujung siya perngguluh di hasyang anon. So jolo dungo hapor siyaun nami. So jolo hupature akka ulon nami. Alay tung luas mahami Tuhan. Jolo patupak ka na dinggan, ditiki patupak ka na dinggan itu ho ditonga-tonga ni gulu nami. Molo tung pe ikut jawom mohami siya kasyang aron. Asa doho tar surak guar nami di pustaha hanguluani. Molo tung pe Tuhan dabu honommu sibolis tu lautan api malua matod di nami siani. Debata Jehovah manami. Dang nama nungguli lungun ni rohan ya kadungan nami hami marhiti nama marningot tami Tuhan. Dia kadungan nami ruas ni huriam na marujung ulu na sa tao parhuriaw no. Alay tungi ali Tuhan. Pasa tayo maturo pa mo sude keluarga na tinadikon niya kadungan namin ng parjolo marujung ulu. Asa homa na mga apuli rohan na sila. Leo tua pakirimon na mga ulu taringo tua kanamasa marsugot. Pabuwa napajupang gumuse masih paidado akan naporsiyay di ujung na. Di surgo haso na ngani. Ima semangat tu nasida le Tuhan. Unang malalap niya sida di bagasan ilu-ilu. Ala ni parsirango parsatok kinani. Ali di bata Jehovah manami di bagasan obason. Pasatay matuho ali Tuhan. Dongan namin na di bagasan parsahiton. Natongod dirawat di rumah sakit imay na nami inang andirina boru siyahaan. Songoni inang situa si tompul boru hutang songit. Asi maruham ali Tuhan di bagasan hagalion nuaing nasida dari rawat di rumah sakit. Homa Tuhan na margugoy hotsa. Homa Tuhan na manupahin sudia katangan ni dokter paramedis na mga liw pangubati ito nasida. Jala di bagasan mardongat to kuwasom matuhan akaw basi pangano sinumon na pinarsaw lihonon nasida. Asa jupang Tuhan hamalumoni. Tibu manasida Tuhan pamalum. Siyan parsahiton na. Buhay nasida mulak. Tu bagas na di bagasan hahipason. So ni mali Tuhan sudia kadungan nami masa perawatan pemulihan di tonga-tonga di bagas na. Pasca perawatan di rumah sakit. So ni nang rawat jalan alay Tuhan. Tuk pesugori hami di bagasat tikyon sada-sada alay takasdo hupasatami nasida tuho. Asa homa Tuhan nama doni o masu-masu sude masa pemulihan nasida do pangubation. Dia kadungan nami na menjalani rawat jalan. Pasu-pasu ma nasida Tuhan. Songoni nang naposom ina namin ang situa buru tapia. Asa homa na margugui hosa. Debata Jehovah manami puji-pujian muliati masubar rohan nami tua dopamu. Dia sini rohan pasu-pasum maradop na kadungan nami na marulak tahu di bagasan na sa minggon. Tukoma Tuhan na manabaya kalas ni roha di nasida mga ramoti manugunugu mangiring-iring lakan ng ulo nasida. Lamang uduti lakana di tahun na baru na tinabami si bulusun nasida tujulan narion. Lehum matuhan hagugo pangurupio panupahion na siyakoy. Leho bisuk di nasida mamakya kapartikyan na tinabambi. Leho nakalas ni roha gadyang ni umur tu nasida letu hatwa karina na yung roha. Ali di bata Jehovah manami. Dukon salpu ujuk tau parhuriaw no masuk mahatung hami tu habongo mahami tu tau baru parhuriaw ima di minggu apen. Dimulai di minggu apen. Tung peneng mangarari hami Tuhan. Manomu-nomu Natal. Homa Tuhan na mangilulas ni roha di hami. Marningot sudia aka ulaw na balga na pinamasang.
La patu pahalua Tuhan misaluhu jolma manusia. Patu akan rikut Tuhan, dia ka pelaksanaan perayaan Natal lanai patu paun di huriam tuakari nanai ro. Ali debata Jehovah manami lasoni marapo huri nanai patu paun nami. Di hari Minggu tanggal 30 Novemberon. Ho matuhan na paredehu partikia do go hai pasun di sudi akau utusan wilayah seksi-seksi do akau utusan na asing naung tinodo ni huriam madoho ti rapoti. Asabui hami raphudul Tuhan di bagasa kolong ni roha ni gohan ni bisuk na siya koi Tuhan laho mangarang-rangi mamikir do mamututso. Tari itu aka program kerja do anggaran nanay patupaun di huriam. Siulah honun nami di tahun 2026 nanay ro. Asabui gabi hasia Tuhan. Laho pahebak ko pakko basyo di tonga-tonga ni huriamon. Lam tudoras na Tuhan. Pakko basyo ni huriamon. Ali di bata Jehovah manami. Ragam dupya kanani si Panginoon nami tuho di bagasan obason. Sado tuho mahu pagunggopo kami dahi nanto di nami sudi ruas ni huriam. HKBP pasar minggu name met nang nama tua nama gudang. Ho matoto nomor mahanisa. Urupi hami Tuhan uju marukil uju humasusa. Ho ma Tuhan nama masuk-masuk aku laun ni akaruas di huriam. Ho ma Tuhan apa tukon akan ariko di saluhuna. Akan pinar mahami. Akabiru-birum na ginonggo mamu. Huriam HKBP pasar minggu secara khusus. Satu ho manguru nami. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Hurian itu hata taparade ma piliata tapi lehum ma di bagasan lasni roha huhut marede.
Rimba hita jongjong. Tatanya kuma piliatan. Alini batama namin na di banua gijang. Horo haroroan ni saluhut si lehon na denggang. Doho nasa uli basa na mauli utus. Hupasahat tami masian na nilehom mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo maigabe uap na hutsus di jolom.
pasu-pasu mai jala ramoti. Asa huparhasia kami peleanon. Pati bulho karajaom di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam utadahami gudang ni sileho-leho mitu hami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan debata nasian nahinan jalan na mangulu rodi sa liling-liling na. Huyingot kami sa darion akan amate siya kami ng pajuluhon tulabung mo. Di hodo anak kitsu ni Banua Gijang. Jala di ukapodo di akan na mga sahot tua Jesus Kristus. Narukado rohanami sa darion marningot ajal nami. Dohot haheheon di daging di arisugut. Mauliate marohanami tuho ala di tubuh ko hami tu pakirimun na mangulu. Diabe partohap hami di hanguluan na sorasuda. Dara na madele hami di ari parningotanon. Alay na malungod do hami di sabulo nito dinami. Nung atorop dongan nami naung niala mo. Tau si paingot do ujung nilakana sida di hami. Bahe pakirimon mida Tuhan Yesus di ujung nilakana bi. Saya sungguli marohan nami mabahit tiruan na denggan dia kapinopar nami. Saya puli mana marsak roha doho akan namatian. Asaw ng mga dungi jala madili na sida. Saya taiti marohan na sida mamereng do pagidjang. Sa leho to dim tu hami asa takas di hati dakot tu hami naung doho do hami anakmu jala panea di arta na di Banua Gijang. Saya padao maganggu ni roha siya kami. Asa hot hapor siya nami maniup Tuhan Yesus si Pangului. Adoraku bolu cami rura linggoman ni hamatiani. Molo homur mata nami be. Ukka mamata ni roha nami. Asa takas ni ida dalat tu hasunangani. Molo halang dila nami. So binoto be makuling. Pargugui mahami marhite-hite todimi. Asa terjauhok kami. Ale amang satu tangamu ma todiku sapatiur hiar rohanami asa hobas lakanami jala sonak kami laomate di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Gijang say pinarbadia magwarmo say Roma harajomo. Sesa malo meneroham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang. Leho matuhami sa daron hangalua siapari. Sesa madusa nami songo panesa nami. Di dosa ni dongan na mardusa tuhami. Unak kami tugihon tu pangucunan. Palua mahami sian pangako. Mulak mahamu di bagasad dame, jalo hamu ma pasu-pasu ni Tuhata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata maho.
Di sodakot Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakot Tuhan debata mabuhina tuho. Jala di pasahor koma damena tutodip.